Thébaïde. Mon rêve le plus cher et le plus caressé, le seul qui rit encore mon cœur oppressé, c'est de m'ensevelir au fond d'une chartreuse, dans une solitude inabordable, affreuse. Loin, bien loin, tout là-bas dans quelques sierras, bien sauvages, où jamais voix d'homme ne vibra, dans la forêt de pins, parmi les âpres roches, où n'arrive pas même un bruit lointain de cloche. Dans quelques Thébaïdes, au lieu les moins hantés, comment cherchent les saints pour leur austérité. Sous la grotte où grondait le lion de Jérôme, ouais, c'est là que j'irai pour respirer ton baume, et boire la rosée à ton calice ouvert, aux frêles et chastes fleurs qui croient dans le désert, aux fentes du tombeau de l'espérance morte. De mon cœur dépeuplé, je fermerai la porte, j'y ferai la garde, afin qu'un souvenir du monde des vivants n'y pût pas revenir. J'effacerai mon nom de ma propre mémoire, et de tous ces mots creux, amour, science et gloire, qu'au jour de mon avril mon âme en fleurs rêvait, pour y dormir ma nuit j'en ferai un chevet. Car je sais maintenant que vous êtes fumé, qu'au-dessus du néant pousse une renommée. J'ai regardé de près la science et l'art, j'ai vu que ce n'était que mensonge et hasard. J'ai mis sur un plateau de toile d'araignée l'amour qu'en mon chemin j'ai reçu et donné. Puis sur l'autre plateau, 2 grains du vermillon, et palpable, qui teint l'aile du papillon. J'ai trouvé l'amour léger dans la balance. Donc, reçois dans tes bras, ô douce somnolence, vierge aux pâles couleurs, blanche sœur de la mort, un pauvre naufragé des tempêtes du sort. Exauce un malheureux qui te prie, t'implore, égrène sur son front le pavot inodore, abrite-le d'un pan de ton grand manteau noir, et du doigt clos ses yeux qui ne veulent plus voir. Vous, esprit du désert, cependant qu'il sommeille, faites taire les vents et bouchez son oreille, pour qu'il n'entende pas le retentissement du siècle qui s'écroule, et ce bourdonnement, qu'en s'en allant au but où son destin le mène, sur le chemin du temps fait la famille humaine. Je suis las de la vie et ne veux pas mourir. Mes pieds ne peuvent plus ni marcher ni courir. J'ai les talons usés de battre cette route qui ramène toujours de la science au doute. Assez, je me suis dit, voilà la question. Va, pauvre rêveur, cherche une solution, claire et satisfaisante à ton sombre problème, tandis qu'Ophélia te dit tout, je t'aime. Mon beau prince danois marche les bras croisés, le front dans la poitrine et les sourcils froncés. D'un pas lent et pensif arpente le théâtre, pull pâle que ne sont ces figures d'albâtre, pleurant pour les vivants sur les tombeaux des morts. Épuise ta vigueur en stérile effort, et tu n'arriveras, comme m'a fait Ophélie, qu'à l'abrutissement ou bien à la folie. C'est à ce degré-là que je suis arrivé. Je sens ployer sous moi mon génie énervé. Je ne vis plus. Je suis une lampe sans flamme. Et mon corps est vraiment le cercueil de mon âme. Ne plus penser. Ne plus aimer. Ne plus haïr. C'est dans un coin du cœur, il éclot un désir. Lui couper sans pitié ses ailes de colombe. Être comme est un mort, étendu sous la tombe. Dans l'immobilité se voit lentement, comme un filtre en dormeur, l'anéantissement. Voilà quel est mon vœu, danger de lassitude, d'avoir voulu gravir cette côte âpre et rude. Brocken mystérieux, où des sommets nouveaux surgissent tout à coup sur de nouveaux plateaux, et qui ne laissent voir de ces plus hautes cimes que l'esprit du vertige errant sur les abîmes. C'est pourquoi je m'assieds au revers du fossé, désabusé de tout, plus voûté, plus cassé, que ces vieux mendiants que jusqu'à la porte, le chien de la maison en grommelant escorte. C'est pourquoi, fatigué d'errer et de gémir, comme un petit enfant, je demande à dormir.
Je veux dans l'oignon renouveler mon être, m'isoler de moi-même et ne plus me connaître. Et comme en un linceul, sans glacer un seul pli, rester enveloppé dans mon manteau d'oubli. J'aimerais que ce fût dans une roche creuse, au penchant d'une côte escarpée et pierreuse, comme dans les tableaux de Salvator Rosa, où le pied d'un vivant jamais ne se posa. Sous un ciel vert, zébré de grands nuages fauves, dans des terrains galeux clairsemés d'arbres chauves, avec un horizon sans couronne d'azur, bordant de tous côtés le regard comme un mur, et dans les roseaux secs, près d'une eau noire et plate, quelques maigres ronds debout sur une patte. Sur la caverne, un pain, ainsi qu'un spectre en deuil, qui tend ses bras voilés au-dessus d'un cercueil, tendrait ses bras en pleurs, et du haut de la voûte, un maigre filet d'eau suintant goutte à goutte, marquerait par sa chute au son intermittent le battement égal que fait le cœur du temps. Comme la niobé qui pleurait sur la roche, jusqu'à ce que le lierre autour de moi s'accroche, je demeurerai là, les genoux au menton, plus ployés que jamais sous l'angle d'un fronton. Ces atlas accroupis gonflant leurs nerfs de marbre, mes pieds prendraient racines, je deviendrais arbre. Les fans près de moi tondraient le gazon ras, et les oiseaux de nuit percheraient sur mes bras. C'est là ce qu'il me faut plutôt qu'un monastère. Un couvent est un port qui tient trop à la terre. Ma nef tire trop d'eau pour y pouvoir entrer, sans toucher le fond et sans s'y déchirer. Du sombrer le navire avec toute sa charge, j'aime mieux errer seul sur l'eau profonde et large, aux barques de pêcheurs lances à l'abri du vent, au simple naufragé de l'âme, le couvent, à moi la solitude effroyable et profonde, par dedans, par dehors. Un couvent, c'est un monde, on y pense, on y rêve, on y prie, on y croit. La mort n'est que le seuil d'une autre vie. On voit passer au long du cloître une forme angélique. La cloche vous murmure un chant mélancolique. La Vierge vous sourit. Le bel enfant Jésus vous tend ses petits bras de sa niche. Au-dessus de vos fronts inclinés comme un essaim d'abeilles, volent les chérubins en légion vermeille. Vous êtes tout espoir, tout joie et tout amour. À l'escalier du ciel, vous montez chaque jour. L'extase vous remplit d'ineffables délices, et vos cœurs parfumés sont comme des calices. Vous marchez entourés de célestes rayons, et vos pieds, après, vous laissent d'ardents sillons. Ah, grand voluptueux, sybarite du cloître, qui passez votre vie à voir s'ouvrir et croître dans le jardin fleuri de la mysticité, les pétales d'argent du lys de pureté. Vrai libertin du ciel, dévot, sardanapale, vous, vieux moine chenu, et vous, novice pâle, foyer couvert de cendres, encensoir ignoré, quel don juant jamais sous ces lambris dorés, senti des voluptés comparables aux vôtres. Auprès de vos plaisirs, quels plaisirs sont les nôtres? Quel amant à jamais, à l'âge où l'œil reluit, dans tout l'enivrement de la première nuit, pousser plus de soupirs profonds et pleins de flammes, et baiser les pieds nus de la plus belle femme, avec la même ardeur que vous les pieds de bois du cadavre insensible allongé sur la croix. Quelle bouche fleurie d'ambroisie humide vaudrait la bouche ouverte à son côté livide? Notre vin grossier, pour vous, ou le devin, dans un calice d'or, perle le sang divin. Nous usons notre lèvre au seuil des courtisanes, vous autres, vous aimez des saintes diaphanes, qui se parent pour vous des couleurs des vitraux, et sur vos fronts tondus, au détour des arceaux, laissent flotter le bout de leur robe de gaz. Nous n'avons que l'ivresse, et vous avez l'extase. Nous, nos contentements dureront peu de jours. Les vôtres, bien plus vifs, doivent durer toujours. Calculateur prudent, pour l'abandon d'une heure, sur une terre où nul plus d'un jour ne demeure, vous achetez le ciel avec l'éternité. Malgré ta règle étroite et ton austérité,
maigre et jaune rancé, tes moines taciturnes s'entr'ouvrent à l'amour comme des fleurs nocturnes. Une tête de mort grimaçante pour nous s'ouvrit à leur chevet du rire le plus doux. Ils creusent chaque jour leur fosse au cimetière. Ils jeûnent et n'ont pas d'autre lit qu'une bière. Mais ils sentent vibrer sous leur suaire blanc, dans des transports divins, un cœur chaste et brûlant. Ils se baignent au flot de l'océan de joie, et sous la volupté leur âme tremble et ploie, comme fait une fleur sous une goutte d'eau. Ils sont dignes d'envie et leur sort est très beau. Mais ils sont peu nombreux dans ce siècle incrédule, ceux qui font de leur âme une lampe qui brûle et qui peuvent, baisant la blessure du Christ, croire que tout s'est fait comme il était écrit. Il en est qui n'ont pas le don des saintes larmes, qui veillent sans lumière et combattent sans armes. Il est des malheureux qui ne peuvent prier et dont la voix s'éteint quand ils veulent crier. Tous ne se baignent pas dans la pure piscine et n'ont pas même part à la table divine. Moi, je suis de ce nombre, et comme saint Thomas, si je n'ai dans la plaie un doigt, je ne crois pas. Aussi, je me choisis un antre pour retraite dans une région détournée et secrète, d'où l'on n'entend pas le rire des heureux ni le chant printanier des oiseaux amoureux. L'antre d'un loup crevé de faim ou de vieillesse, car tout son m'importune et tout rayon me blesse. Tout ce qui palpite, aime ou chante, me déplaît, et je hais l'homme autant, et plus que ne le hait le buffle qui l'on vient de percer la narine. De tous les sentiments croulés dans la ruine du temple de mon âme, il ne reste debout que deux piliers d'airain, la haine et le dégoût. Pourtant je suis à peine au tiers de ma journée. Ma tête de cheveux n'est pas découronnée. À peine 20 épis sont tombés du faisceau, et puis derrière moi, voir encore mon berceau. Mais les soucis amers de leur griffes arides m'ont fouillé dans le front d'assez profondes rides pour en faire une fosse à chaque illusion. Ainsi me voilà donc sans foi ni passion, désireux de la vie ne pouvant pas vivre, et dès le premier mot sachant la fin du livre. Car c'est ainsi que sont les jeunes d'aujourd'hui. Leurs mères les ont faits dans un moment d'ennui, et qui les voient auprès des blancs sexagénaires, plutôt que les enfants les estiment les pères. Ils sont venus au monde avec des cheveux gris, comme ces arbrisseaux frêles et rabougris, qui, dès le mois de mai, sont pleins de feuilles mortes. Ils s'effeuillent au vent et vont devant leur porte, se chauffer au soleil à côté de l'aïeul. Et du jeune et du vieux, à coup sûr, le plus seul, le moins accompagné sur la route du monde, hélas, c'est le jeune homme à tête brune ou blonde, et non pas le vieillard sur qui l'âge a neigé. Celui dont le navire est le plus allégé d'espérance et d'amour, l'est divin dont on jette quelque chose à la mer chaque jour de tempête. Ce n'est pas le vieillard dont le triste vaisseau va bientôt échouer à l'écueil du tombeau. L'univers décrépit devient paralytique. La nature se meurt, et le spectre critique cherche en vain sous le ciel quelque chose à nier. Qu'attends-tu donc, clairon du jugement dernier? Dis-moi, qu'attends-tu donc, archange à bouche ronde, qui doit sonner là-haut la fanfare du monde? Toi, sablier du temps, que Dieu tient dans sa main, quand donc laisseras-tu tomber ton dernier grain?